Tala falafel nei fo e stofi Samoa ai o tala yo VAIFANUA le Samoa Entertainment TV mai e pia. Wa tua ile so e toe whaui ai itua swafo ni matai po suito wā mai tu malo. O le awhaia la palo tala iti le solusul fitul masina nei. O le tu malo sa fata tasima vai singana lua. E pe on sa no le fiongal komsina o palo tatu e filolo John Stanley. E o mai le so e to alima suito wā mo sa fata tasi. Ai o vai singana lua e to alua. Wa whamawina e tasi le suita wale HRPP mai sa fata tasi fo i le suita wale HRPP mai vai singana lua. O le ato e tau wā mai ai le whaipule taluai wala si tonga manga tawhito sele sa avea ma minista am tanga aluenga le soifua maloloina. I lalo o le vaenga wha upu whai le FAS, ma so atuai i lona se e atu i le vaenga wha upu whai le SAP. Sa tau wā mai ai le palo ta tele. Ai o lea ua toi whaasanga tau mai nei e tau wā, ma le fionga mo tu pua, ua fina ngalo lona i tu malo e momoli mai i le FAS. Ai o le sunga wā lasi tunga manga tawhito le atau wā mai i le vaenga wha upu whai le HRPP. O le tu malo sa whata tasi e FAS sui e le FAS, o lo tau wā mai ai lua li i matama i tai e toa lua. Natalia umalawa e le ta itai o le FAS pe tai, na abatu fo i ai le whautuanga e toi tō mana tuai. I le avanoa e manu malo ai le FAS e ala i le lantou langolango. O le asoe lo ai pe toi whaaui i tuani sui tau wao i tu malo o ta ua lunga. Wa toi maua fo'i e ali i ofisa o le tiute ma le mlema ale le whaleolo. Le isi tangata malanga mai mawhala au whaasaina. O le whaale tonu lea na moli mawina le ofisa o tiute i le malanga al wale le ea Fiji le asona na fi whaleolo. O le li Samoa whaatolu tau sanga le matua na maua le taimi o le siaki masani o uta a pasese. Na malanga mai le tsfolau New Zealand ai nofo maui Australia o lona whaaoso e ono whangu marijuana o le cannabis grinder ma pepa e tā aiai. O mea tō tino ia po ufuala au whaasaina e le whaatangon au mai i Samoa mai o lo whaawau lava. O na whaia pēle ngā aluenga siaki o pasese malanga mai whafo. E le ngata o lātou soifua maloloina mai wha mai o lo pepesi e tunu mamau. Ai o fuala au whaasaina ma whaamanatu mai ai e le official tutor e te le whaasalanga. O le tangata e whaamao ni o lo na whaauru whale mai o fuala au whaasaina i lo tātou tunu. Mai watu ina atua i le ali i lima o leo mo leisi la sanga tala whengai. Tala tuli loa o le maliu whaafuase i o le ali i leo ia e vile Paulo e kweni. I le vai a sotaluai lea na fiafi ma le pō ato o saili i sami le ngā taifale lo na tino ai maua i le aso na soso ai mai le tala whātai o sa le imoama malua. Ona na fin tātou o tua i le ofisa o le vaa o le ngā taifale o le nā whanua e ngā lue ai pe sā ngā lue ai le li iwa maliu le sunga e vile. Ma tātou mōli mawina ai le vaa pau sa o ai e vile mai si leo leo e whaataitai. Wa si i ane i lunga ma whaapūlo wai nei i le whaapaulonga o le ofisa o le nā whanua i matautu. O le whaapau lea na o ai e vile mai si leo leo e toa lua na sao mai. E whaataitai e pe o na tā ua e le tasi o leo leo sinia ina ua tātou whesilingia i le taimina tupu e whaale tonu. Peitai, e ese umalawa whaamtalanga o le maliu o le ali leo leo. O le vaa leo leo ngā taifale le sunga e vile. Mai leo leo sa whesilingia. I le whaamtalanga whaalawa i tele malikomsina o leo leo o tā uai o le vaa ana alue whaila na pekolo po lana siaki i le ngā taifale. Na ia tau fo i le fionga i le minister mtanga aluenga o le palemia sunga la aule le mali e toa pola ta i vau ina ua whesilingia e le isona sila fia i le malanga su e le vaa pa ule a leo leo ma e le ai fo ini ofu whaoloa li i ofisa na whaia. Peitai, e le imawhai o na talanoa aloa ia le li i ofisa si ni o le nā whanua i mtautu ina ua tātou whesilingia ana nā file mafua anga wa whaapulo wa i le vaa ailunga i talane o lo lātou ofisa. Ai nā ngia i lana tali whaasama noa. O le whainga lava ia o lātou pe ao i le sami. E le ini o lātou ofu whaola e whaia vanga nā ua whaale tonu le tau. Peitai, na tala noa mai leisia li i leo leo malini sa sao whai. Malana tala. O le waala po ale nā, a o le waala i titi leo na oai. Il whaamtalanga le li ofisa sili o le fesa le sunga petone. No tātou whesilingia na oai i le sā i linga i le fiafi o le aso mua na maua nei le vaa ma leo leo o soifua e toa lua. O le vaa na sa e mawhao pe ona tā ua e le sunga petone. O tama sa whai ofu whaola.
Ai o le tala na avatu i le ofisa fuimu, na talai ese ofu whaola i lalo le vaa. Ia whaingo fiai ona whi au se mai whafo ma le vaa. Peitai, na tā ua fo e petone, na tele iwa ai ini ofu whaola i li taimi o le lātou sa ilinga. O le maliwai o le li leo leo le ngātai whale ia e vile, o lo whaia pe ia iso esu enga a leo leo le mafua anga. E silia le lua se laulau whai pisinisi ai o pā anga uo ma a inga le vai lima bia. Na pāti patia le tofo le leo le piua vai lima, le watoenga o si ai nei Samoa e ana i alava tama whanau. E au fiai le sifi brewmaster TALA, Fepule ai Patrick, Staken, Kovati and Julian, le quality Miss Mayava Sarah, ma le sunga le levanga ese ma le lua ili i John o le maketi maisi o le whalenga o si pia o le vai lima i Samoa. O le sauninga whaapitoa e sami ai le toe mawai nei o le piua vai lima i whale tali malo, whale o loa, o lo maoto, whale ainga no whanga o mta mātaanga, pe o beach resorts ma le deck a le sivafi, le ana tumu ai le afiafia nafi. Ma awai atu iai le sunga i le whaafea ngainga ia pa le ta salana ia taita i le sauninga a mata ma le whaaftai. O le minista o Tuta le fionga Masina Lupe, minista o tangata tā whao le fionga Fata Ryan Schuster, na ia sauno e whaaftaia ma whaamalo i le pūlenga o le vailima piua, ma le whaamoemoe mātango fie. O le fionga a Foa Charlie ma Petrus va ai, ua toe au maia le ngau singa o le vailima i Samoa, ma ia whaawawa i pea, ona tū ma tila mai le vailima o se tasio mita ngau Samoa. O le piua na amata whaatala noa mai le vailima tuaina iai le luafes furulua, ina ia ngau sia se draft pia a Samoa lava ia, e tofo le lei mai longo fia i Samoa, lea ua iai le afiafi whaailonga ina ona o le sao le au whaingaruenga o tā uailunga. Ai sa whapena fo e na alo ia le sao e whapaanga ma le Coca-Cola le Euro-Pacific Partners e ala i le Samoa Breweries Limited i le langolangoina o le toe ngau sia o le piua ai toe whaafo i maia leo le brand vai lima i Samoa. O le piua lava ia ua ngau sia whaapitoa lava mo tangata wa maasani i le tofo e pāleni ma le taimi ai o le felesi. Mai o le toe fo i mai o le vai lima i Samoa o le mitanga whaawau o le taste po le tofo le nā o Samoa, le piua mai lima piua a Samoa. I tala tulilo le mua le whalalo Frankie Vaitele, mga luenga whaatino le fesa, po le pulenga fui mu mo ngā luenga la vea i whalawalawa whaafosei. E toa tasi le li whai ngā luenga o le pulenga fui mu, le ana avatu le whalama i le afiafio le asolua mo tonga whatinga. Aina saunga le mu umaleu whai ngā luenga Frankie Peitai. Sau no le ofisa silio le fesa le sungatanua sa petone, ina ua tātou fisilingia, ua manuia le ali i ofisa. Ia, elisi sio la whainga luenga Frankie na whaina tui fua. E ta sistema fui musa, ia mo e fwt o le fatigue. Ia ma, ia wete, si fia fui o i tutonu teimere mu, ia e asu ma mena. E al temina ma waila vano fui e ko mai a usa umale asu, ia wai whai ala to breathing apparatus, PA. Ia na mai ave le farmai, na mai ave farmai, whai ona siaki, ia overnight, ia le pona lina, ia maramanta e au, me fo mai mo, kiria o mai lo ise. Na matwal pona e, vai le pele, tau fia overnight i, vai pesan monitor ma, pesan assessment. Lo whai a pēr so enga i le mafuanga i tonu o le taimi whaatapula ai whaatino i le fo inga ruenga a le pulenga o fui mu. E se fulu ono vai aso leo le a o ngā ia li e to whāsu tasi matamaita e to se fulu i le whale a o ngol mtanga ruenga o leo i tā whaingata. E a o ai tū mā ngā leo. Ai o le poto a tili li tū la fono wha leo, ai o le anga i whanua mo le whaatino ngol ngā ruenga. O le vai aso nei lea na wha auru whale alo i ai i la tau nei i le awa whaafeilo ai. E a tangi ai le whaaloalo le a mio pūlea ma le tautua i o nei tū whaamawina i le ngā ruenga wha leo le mta ngā ruenga o leo ma le ola toi fuata ina ai o le au onanga. Ma whaamanatua tu foi o le leo i Samoa e le na o se ngā ruenga ai o le tiute o le tangata i le au onatu i le tunu umona tangata. O le o ngā leo toi amata li ai tā whaingata i le au ngā wha leo e au fiai le wha malo stino mta upu wha leo mo le wha masina e tā penai i la tau e avea ma leo o Samoa. Ma matu iai le wha malo si au le pulenga ai o le wha manuia i le amtanga o le fia avea ai ma leo Samoa
e pe ona whaalawa I tele mai e le itu la wale matanga luenga o leo leo. Tala na yo vai whanua le Samoa Entertainment TV mai e pia le yaso manuia taulmanga o toi.